Re keteka dilemo tse lekgolo tsa qoku ya ntwa tokoloho mme Albertina Nontsikelelo Thethiwe Sisulu. Mohlomong wa botsa hore na ebe Thethiwe ke mang? Thethiwe ke batswadi ba hae. Ena ke moradi wa bobedi wa mme Bonilizwe le mohlomphehi Mnikazi Thethiwe. Ba neng ba bahlano lapeng lewa. Ke mong wa batho ba neng ba le matla ka go lelapa jwalo ka ngwana wa bobedi ka morago ba mme wa hae a tshwarwe ke lefu le neng le bitswa ka hore ke Spain flu. O ile a tlameha ho nka karolo eo ya ho tshehetsa bana babo kgolong ya bona. Ka morago ba ntata ya hlokahale o ile a mo siela mantswe ana pele ya hlokahala hore a tadime kapa hona ho sheba bana babo kgolong ya bona. Mme Albertina Nontsikelelo Thethiwe Sisulu o ile a fela a etsa jwalo. Mme Nontsikelelo Albertina Sisulu o hlaile ka la 21 kgweding ya Mphalane a hlaela mane Tsomo ka selemo sa 1918. Ho tluweng ha bona Tsomo ka morago ba ntate wa ya hlokahale ba ile ba le ba mane Xolobe mo a qadileng dithuto tsa hae teng sekolong se neng se bitswa ka hore ke Presbyterian Missionary School. Ha fella mo o ile a tswela pele momamedi ya sebakeng seo bitswang ka hore ke Zabantsundu. Sorry. Mme Albertina Nontsikelelo Sisulu lebitso lena la Albertina o le fumana kae? Hopola mohlomphehi Nelson Rolihlahla Mandela hore a fumane lebitso la Nelson ene le hana le sekolong mesuwe le mesuetsana bana le qaka ya hore na ba tlo mo bitsa mang ka kgopolo ya hore lebitso la Rolihlahla le boima le thata bakeng sa bona ya ba morea Nelson. Ho ile fela ha ba jwalo le ho mme Albertina Nontsikelelo Sisulu lebitso la Albertina o le fumane sekolong mo mesuwe le mesuetsana ba neng ba utlwisisa hore re mo bitse ka tsela e nepahetseng ke hore re sebedise lebitso la Albertina. Ene le Presbyterian Missionary School mo a neng a fumana lebitso lena teng. Ona ipabola a sebetsa ka bokgabane dithutong tsa hae mme o ile a kenela tse ding tsa ditlhodisano le ba baholo ho yena le hona mo a nna ipabola ka tsela e kgethehileng sekolong. Sekolo seo a neng a le ho sona e ne le sona sekolo seno sa Presbyterian Missionary School. O ile a nna tswela pele a etsa ka bokgabane bo boholo dithutong tsa hae mona mo ileng a nka qeto ya hore mohlang a qetileng o tla nka lekala la ho ba a nun. Mitse ka morago ba kereke ya Roma ba utlwisise seo a batlang ho se etsa ya ba mo dudisa fatshe ba mo hlokomedisa hore seo a batlang ho se latela se keke sa mo tswela molemo ho latela taelo ya ifuweng ke ntata ya hore a hlokomele bana babo. Keletso ya bona ke hore mme Albertina Nontsikelelo Sisulu a ye booking mme o ile a fela etsa jwalo mme a ya provinceng ya Gauteng Transvaal ka nako eo mo a neng a lo etsa booki ba hae teng. Ibile mohopolo o motle o a neng a tshehetswa haholo ke kereke ya Roman Catholic. Hona a sa tswa fihla Gauteng ka morago ba a laelwe jwalo ke Father Bernard Haas wa Mariazell mo a neng a kena sekolo teng kapa mo a qeteletseng ho kena sekolo teng ha tla ya provinceng ya Gauteng. O ile a fumana dikeletso tse batsi tsa boitshwaro mme ntho ile nya mo khupisa ka ho fetisisa ha le provinceng ya Gauteng ke hore tsela eo ho neng ho sebetswa ka yona booki mona ine se taba e kgahlisang ho hang. Ke yona ntho ile nya itsa hore a be le tlhase ya dipolitiki. Ine le ka tsatsi le leng mo a neng a le mosebetsing ha ba baholo ho yena ba basweu ba ne ba nka matsatsi a phomolo ebe banka morwetsana ya monyane dilemong wa motho e mosweu ho ba etella pele empa ho ena le batho ba baholo ho yena ba batho ba batso bao e leng baoki ba neng ba ka kgona ho etsa mosebetsi ona. Eo ya monyane ona sa ba tshware ka tsela e nepahetseng mme ba ile ba utlwa taba ena sa ba dule ha monate. Ena ka kutlwisiso ya hae le kgolong ya hae ha habo mo a tswang teng Transkei ho no ho tshwana. Ba banyane ba ne ba hlompha ba baholo mme ba basweu ba ne ba nkwe ka tsela e tshwanang le ka tsela eo ba batho ba tshwaranang ka yona. Fela qaka ile ba teng hona mono mo ile nga hlokomela hore ka nnete tsela eo ba tshwereng ka yona ha e thabisi bila e se dithewelang. Ke hona mo ile nga qala ho bona hore kgethollo ke ntho e teng ebile kgethollo e matla ha ka kang ka haro province ya Transvaal kapa Gauteng jwalo ka re bitsa ka jeno. Mme Nontsikelelo Albertina Sisulu o bapetse karolo e kgolo dipolitiking
potso ke hore na ntle le taba ena e etsaetseng sepetlele mo waneng a sebetsa teng ke eng se seng se etsaetseng. O ile a kopana le mohlomphehi Walter Sisulu ka selemo sa 1941 yaba ba qala ho ba le dikamano. Mohlomphehi Sisulu e ne le motho eo hangata a atisang ho tsamaya le mme ho ya le ena dikopanong tsa mokgatlo wa African National Congress Youth League. Hopola ntate Lembete e ne le yena modulasetulo e moholo wa mokgatlo ona, a tsamaya le bahlomphehi ntate Nelson Rolihlahla Mandela bo ntate Zef Mothupeng. E ne le batho ba neng ba dula kopanong eo e neng e ikgetha, mme motho ya neng a le teng jwalo ka motho wa mme e ne le mme Albertina Nontsikelelo Sisulu a le moo. Ntate Walter Sisulu ke yena motho a ileng a kgothaletsa mme ka dikeletso tse mona tsa dipolotiki tsa ileng a mo fa tsona hore mme a tla tsebe ho kwena ha re tla ntlheng tsa dipolotiki, mme o ile a ithuta ho tloha moo hore polotiki e sebetsa jwang, ke eng se molemo ka polotiki. Mme o ile a hatela pele ha tla thea mokgatlo wa Fedosa. Mokgatlo wa Fedosa ha o thea le mong ho ne ho ena le bomme ba neng ba mo emenokeng ho etsa bonnete ba hore tsohle di tsamaya ka thello ntle le mathata. Ha re ke re hlalose hore ha mokgatlo wa African National Congress Women's League o thewa, mme Albertina Nontsikelelo Sisulu e ne le karolo ya bomme ba neng ba thea mokgatlo ona. Ha hlalosa o re lebaka le ileng la etsa hore ba tle ba thea mokgatlo ona e ne le ho hlokomedisa bontate hore ba keke ba etsa diqeto fela tse amang bohle ka harona ya Afrika Borwa, mme ba lokela go ema ka maoto jalo ka bomme ba ke ba tshware ka bohaleng ba thuse bontate ho lwanela tokoloho ya batho ba batsho ka rona ya Afrika Borwa. Ke karolo e kgolo ya bapetseng dipolotiking ha re sheba dinaheng tse ahisaneng le Afrika Borwa. Ka selemo sa 1961 ha naha ya Tanzania e tla fumana boipuso, baahi ba naha ya Britain ba neng ba dula ka hare ho naha ya Tanzania ba ile ba lokela go ho tswa, mme ka hare ho bona ho ne ho ena le baoki, mme baoki bao ba ileng ba tswa ka hare ho naha ya Tanzania ke baoki ba neng ba na le tsebo e tjhatsi ka mokgwa o makatsang. Mme Albertina Nontsikelelo Sisulu mmoho le ntate Govan Mbeki le ba bang baetapele ba mokgatlo wa African National Congress ba ile ba kgobokanya bomme ba isa naheng ya Tanzania moo ba neng ba lo thusetsa maemong a neng a hlile a sa jese ditheohelang a bophelo bo botle ka harona ya Tanzania ba hloka dinese kapa bona baoki ho ka etsa mosebetsi. Mme Albertina, ntate Govan Mbeki, ntate Dlamini ho theoha province ya KwaZulu Natal le ntate Machwa ka mona ka province ya Eastern Cape ya thusana ntate Govan Mbeki ba ile ba etsa bonnete ba hore bomme bana ba tswa ka hare ho naha ya Afrika Borwa ba nyenyelepa le naheng ya Botswana ho kena ka hare ho naha ya Tanzania moo ba ileng ba lo sebetsa teng ile ba phaphathehi ka hare ho naha ya rona ya Afrika Borwa. Ha se tseo fela re bua ka mme wa setjhaba, mother of the nation, mme ya ileng a etsa mosebetsi o moholo ho tlisa poelano ka rona ya Afrika Borwa. Mme Albertina Nontsikelelo Sisulu jwalo ka ha ke hlalositse o bapetse karolo e kgolo dipolotiking ka rona ya Afrika Borwa. Motho ha o kgutlela morao le ha o no so toni mahlo kapa ho tseba dintho tse etsahalang lefatsheng ka nako eo ka selemo sa 1976 ka mora mohwanto o o ileng wa utlwisa lefatshe kaofela bohloko wa baithuti. Mme Albertina mmoho le ba bang baetapele ho akga le mme Winnie Mandela ba ile ba bapala karolo e kgolo ya ho nka ba bang ba baithuti bana ba kwano lapeng ba ba tshidisetsa ka ntle ho lo ikwetlisetsa sesole mokgatlong wa African National Congress ka tlasa lekala la Umkhonto we Sizwe. Mme Albertina ha fella moo re go hopotsa hore ka selemo sa 1983 mme Albertina ile ba setho sa mokgatlo wa United Democratic Front, ke bua ka UDF, mo ile nga etsa mosebetsi o moholo ho bua nnete wa ho thibela le mopresidente wa kanako eo mohlomphehi FW de Klerk ya neng a le letsholo la lo kopana le mme Margaret Thatcher naheng ya Britain. Mme ba ile ba atleha bona mme Albertina Nontsikelelo Sisulu ho fihla pele ho mme Margaret Thatcher mmoho le mohlomphehi Bush America ho ba hlokomedisa hore seo mohlomphehi FW de Klerk le ba mo potapotileng ba tlang ka sona ke ntlha e senang botsitso e kgethollang le ho seholla batho ba batsho ka rona ya Afrika Borwa. Mme ho ile ha thusa mme Margaret Thatcher ho tseba le ho utlwisisa hantle hore na ke eng sepheo seo mohlomphehi FW de Klerk a tlang ka sona fela jwalo le ho mohlomphehi Bush naheng ya America.
mme Albertina Nontsikelelo Sisulu re bua ka qhoko molwanedi wa ntwa ya tokoloho ka rona ya Afrika Borwa ka selemo sa 1997 ha re hopotsane ka Truth and Reconciliation e leng ya tshwarwa ka kwano ka rona ya Afrika Borwa le hona mo o ile nna ba le seabo se seng se itseng e le motho a batlang ho bona ha o ba le poelano ka rona ya Afrika Borwa le ha he mona le mane ba bang ba borra dipolitiki ba hlalosa ba re seabo sa hae haholo se ne se itshetleile ho ngaka eo a neng a sebeletsa hona ho ena le ngaka e neng e sebeletswa ke mme Albertina Nontsikelelo Sisulu ka hare hona yena ya Afrika Borwa ngaka ena e ne le mongwe wa bathusi ba e mongwe wa bontate ba neng ba thusa ntlheng ya ho sireletsa baphaphathehi ka hare hona ya rona ya Afrika Borwa mme Nontsikelelo Albertina Sisulu ka selemo sa 1997 o ile a bitsetswa ho Truth and Reconciliation ho tlo arabela tse ding tsa dipotso le ho tlisa kgotso mo le kutlwisisano pakeng tsa hae le setjhaba ka kakaretso hona ho ena le maikutlo a mang a hore o tshireletsa se neng se bitswa ka hore ka nako eno Mandela United Football Club e neng e hokelwa le mme Winnie Madikizela Mandela fela a hanana le yona a re tshele letho ebile ha ile hantle Mandela United Football Club ke yona eneng e batle tshisa ntlo ya hae ka mora ho ba antshe ba bang ba leloko la hae ka re ho sehlopha sena mme a utlwisisa hore ebile ka pelaelo ya hae e ka nna ba ke bona ba bakileng lefu kapa hona ho thunya eo eneng le mosebetsi mmoho le yena ebile a mosebeletsa ho yengwe ya dikliniki ka hare ho motse wa Soweto e leng Dr. Asfalt mme Nontsikelelo Albertina Sisulu ha re hopotsane momamedi wa tshebeletso ya lesedi hore o ile a tlohella lefatshe le ka kwano ka selemo o ile a tlohella lefatshe le ka kwano mme Albertina Nontsikelelo Sisulu ha re hopotsane fela hore o ile a tlohella lefatshe le ka kwano ka la 2 kgweding ya Phuptjane selemong sa 2011 a le dilemo tse 92 o khathile tema e kgolo ka harona ya Afrika Borwa o sebeditse ke leqhawe la maqhawe ke qhoko eo re ke ga lebala le ka mohlao le mong mme ke kgoeletso ho setjhaba sohle hore ha re ruteng leo fa bana ba rona kutlwisiso ya baetapele bana ba bapetseng karolo e kgolo ntweng ya tokoloho ka rona ya Afrika Borwa pele ya pele ka mesebetsi e metle lona bohle ba rutilweng tse molemo ke mme Albertina Nontsikelelo Sisulu motho ka qolla bomang ba bangata baradi ba hae mmoho le bara dingwetsi mmoho le bohle ba ileng ba fumana tataiso ya hae jwalo ka bomme Thandi Modise le ba bang ba bangata